Provincia Murillo, municipio de Ciudad del Alto, uksa tuqita, licenciado Víctor, jupampiw aruskipt'añäni. Jilata, walik jalt'antaxa, jumankiw arunt'asiñäni, kuna amtäwinakamisa purt'anta, jumankiw jilata. Y jallallakipanaya kullaka Juana, ukhamaraki mayni kullakarusa, ¿no? Chiqasa akar purt'anta, aka qhipa marka janiw jutatäxiti, ¿no? Ni jutita, jutatanwa, 2017 ukhakamax niyapini jutatan, sapakatjamaw hermano Isaac ukha jutaskan, jutatanwa. Ukhanakaw satäna kunatix paskan ukax, ¿no? Entonces, nayraqata arunt'asiñ munta, ¿no? Arunt'añ munta jumanakarusa, ukham director de la radio ukarus, ¿no? Ukat arunt'asiñ munaraktwa, khaysana, khaysa Taraco uksa markana, mamajan markapa uksanu, uksana mamajaw mä sabadoruxa nasa jupan cumpleañopachi, ukat arunt'atawa mamita Felipa Riqueza, ¿no? Uksa tuqina, ¿no? Ukakipanxa sañ munaraktwa, ¿no? Chiqasa arunt'añ muntwa kullakanakaru, khitinakatixa kullakana ut'iwayapxi Bartolina Sisa, Tupac Katari ukanaka, ¿no? Jiwataxiwa kullaka Camila Chuquitilla, jakaskiwa hermana Vicenta Mamani, jiririx ukanakaxa. Pati, uka Tiwanaku tuqit kunjamaki uka kullakaxa, mayni kullakarakiw Sinuya utjana khaysa Achakach juk'ampxana. Jiririnakaxpacha, 80nakan ukhamanakaxpacha kullakanakaxa. Inasa jan sum arschit aymar kamisas uka kimsa jilax sas ukan ukham, ¿no? Ukata mä, quiero abrir un paréntesis, hermana, aquí, ¿no? Yo cuando estudiaba en la Universidad Mayor de San Andrés, ¿no? Pues, el indio se hacía, digamos, el blanco. Yo tenía que pasar, digamos, la materia de aymara 1, 2. Entonces, para ese entonces, los indios aymaras, ¿no? Que eran para ese entonces ya docentes de la, como nosotros hermanos, ¿no? Puta, de corbata no salían. De corbata no salían. Y me he sorprendido, los hermanos aquí con chamarrita estaban, ¿no? Y debe estar así en la universidad. Yo no los veo así, ¿no? Entonces yo también soy docente de la universidad. Entonces, mira, esta cuestión. Entonces yo al tema quisiera entrar, hermano, hermana. Entonces, mä wasurjamawa, mä wasurjamawa, hermano Felipe Quispe Huanca, comandante del ejército de Tupac Katari, EGTK ukanxa, ukan comandantepaxa, mä wasurjamawa katuntat uñjasi, ¿no? Un 19 de agosto de 1992. Khitinsa ukhapachaxa presidente, Jaime Paz Zamora ukaw presidentena. Khitinsa uka Jaime Paz Zamora, Jaime Paz Zamoraxa, ¿no? Anchhitax Rodrigo Paz, quizás sapxixa, Lara, quizás ukham sapxixa, ukan tatapawa. Rodrigo Paz ukan tatapawa Jaime Paz Zamora. Jupanakakix niyas presidente, ukhamay jupanakax jilapxixa, ¿no? Achachilaxa, ¿no? General Aski, ¿no ve? Tíoxa Víctor Paz Estenssoroxa, tukayuxaxa, presidenten pusikuti, ukhamay jupanakax, jiwasakixay ukhamani jisk'achastanx, ¿no? Ni uka indio kawkitkun, ay ukhamax, ¿no ve? Entonces, ukapachaxa katuntataw hermano Felipe Quispe, ¿no? De Ayllus Rojos. Kunatsa sartasina, hermano Felipe Quispe Huanca, el mallku, sas uñt'ataw, ¿no ve? Nax ukampi wachikay sarnaqawayapxta jilampix. Na, claro, asniyay, 60 purxaraktxa. Jupax anchhitaxa, phuqhaspampi 82 años, ¿no? Un 22 de agosto ukhay yuritaynax, qharürux purxani, cumpleañopax, viernes urunuy. Entonces, ukaxa, ukhanakax wali jisk'achatatayatpi uñjasayätanxa, ¿no? Janiw universidad mantañas aski, jasakïkäntixa, ¿no? Na apellido jan, walja Uriarte, ¿no? Uriarte, Uriarte Riqueza. No, pero ajanuxay, naruxan aljantxirix, ¿no? Ajanuxaxa, aka Pómula ukaxa, indiokisktay, inamayay Uriarte apellidonista. Entonces, uka jisk'achäwinakaxa, ¿no? Utjänxa. ¿No? Ukatay Felipexa, ut'ayixa, ¿no? ¿No? Ejército de, ¿no? Ejército Guerrillero Tupac Katari, EGTK, ¿no? Por los años casi 1981 ukapacharak. Entonces, kuns munan Felipe Quispe Huanca, ¿no? Jiwaskama, liberarnos, conquistar el poder político, ukanay. Uka movimiento político militar ukaxa, ¿no? Con la ideología indianista katarista. Ukanaya, indianista katarista. Una ideología, el motor ideológico del 2003, ¿no? Ukanay. Ukatay kullakanakas mantaway, jichhürunakas bachillerjamay universidad mistxapxarakixa licenciadonakas, ukat jani irnaqipix utjarakit. Nanaka estudiapkayät ukhanakax wali, jan ch'amanay, na sociólogo tay. Nas, urupa, saraqirït las 6 de la mañana, ukat las 10 puriskirït uturux. Jayranakan ukaxa, qullqinakan ukax carrerapätänay sociologiaxa. Janiw ukax mä pobre, saskan, ¿no ve? Lunes, sábado, domingo, jichhax, uka licenciado, ya qué grave, jichha, qué facilidad. Janiw ukhamat jichha munxapxiti, estudiar, janiw jichha, janiw jichha, naqaña utsitix. Entonces, ukataya, ¿no? Uka hermano Felipe sartanxa, ¿no? Jiwaskama, jiwasax jaqiskaraktanwa. Jaqirjam uñjasiñatak jani q'aranakax jupanakarux, no, apnaqkichpasat wiñayax sasax, ¿no ve? Ukanay. Y voy a relacionar con lo que ha pasado el domingo. El domingo pasado, el 17 de agosto. ¿Qué ha pasado? Jilata Felipe Quispexa, ¿no? Janir jiwkasaxa, nanaka saratpi khä Yungasaru, lista de candidatos luriri, gobernaciontak. Seguro gobernadorañapana Felipex. Jiwawayxi jilax. Jakaskaspantix Felipe Quispexa, janichu basura, valor domingo pasawayki ukax paskaspantix. Aunque janis Felipe jankispanxa, ¿no? Sayt'apinispanay, votay, jutxaspa, yaqhip indionakamanta, con el pensamiento ideológico indianista katarista, no con el pensamiento indigenista. Son dos ideologías muy diferentes que confunden muchas veces a nuestros hermanos. Pareciera que el indianismo y el indigenismo es lo mismo. Son ideologías diferentes. El indianismo nos representa a nosotros, a los aymaras, a los quechuas, a los guaraníes y otras nacionalidades. El indigenismo representa a los blancos, a los izquierdosos blancos, a los derechosos blancos. Y eso hay que distinguir muy bien, desde Alcides Arguedas, desde Tristán Marov, desde Bautista Saavedra, todo eso. Entonces, eso me duele y debe doler, ¿no? Y debe doler a todos los indianistas radicales. ¿Cómo es que el domingo, ¿no? Después de que el MAS, ¿no?, les ha dado chicote, yo decía en mi libro, Movimientos Sociales, la Sociología Q'ara, por eso me han puesto, el Felipe me ha puesto ese sobrenombre de el Q'arálogo. Entonces, ¿qué ha pasado? Que realmente el domingo ha pasado lo que no debía pasar. Yo decía de que Freddy Mamani, el diputado, decía, venía a este medio de comunicación, incluso creo que tiene un programa, ¿no? Decía que 40%, 50% va a haber nulos. Y no ha habido eso. Y yo cuando decía eso, me alegro. Yo todas las elecciones he votado nulo. Y el próximo que viene también voy a votar nulo. Porque nadie, ninguno de las corrientes políticas no me representa. No es de la corriente política indianista katarista. Y dirán otros ahora, ¿no? Ah, no, pues ese hermano, ¿qué? Pues, el indianismo, el katarismo, ah, no, pues eso ya ha pasado de moda, que no queremos regresar. No, no es eso, no es eso. No, yo no me puedo casar con, y ni mi hija no se puede casar con su hijo de Doria Medina. Ni de Álvaro García, pues dice, ¿no? Álvaro García una vez dice, ¿no ve? No, los de la clase media blanco tienen que casarse con las mujeres del Luis Salmón, dice. Es una demagogia, una mentira. K'ariki ukaxa. Entonces, ukanakxa, hermanos, qhasmachxatanaya, jilanak kullakanaka, kuna kamachxi. Janipinich p'ixi, saskaraktanay, ¿no? Amuyt'asxapxanan, amuyt'asxapxanan. Qaripxi uka arumpix, sabadoxa, sábado kan mä programa utjixa, doña Marituku amnaqixancha. Ukan jawsanipxiwa, kunats aka purt'anta, un segundo paréntesis, ¿no? Kunats aka radio purt'anta, nas yurux purt'anta. Jan, inapini mä thanthasil luraxawtu, limtha, limtha, janipini uks liwtasxtay ukat. Akan kuna yatichataxpach aka radion katuqañatakix, khitisax llamado, ukhamaxpach sistxanaxa. Maykutxa, wich' director de aka radiorux, ¿no? Entonces, ukax janiw ukhamapantix, ¿no? Sapakut, uka jilanakaki jawsasinkix, ukat jilanakas jupanakasa sapxaraki, jupanakakipiniw ukankaskix sasa. Janiraki suma opiniones churapkarakitixa. Para opinar hay que leer libros. Mira, estoy agarrando libro, hermana. No, este me ha costado, he cobrado con 110 bolivianos. Janiw ukhamalapkiti jiwasan kull jilanakasaxa. Ukhama pamparuki arsupxixa. Ya, bueno. Entonces, ya tukt'añ munt, ¿no? Jichhaxa, amthapisxananiya, amthapinaniya. Jisk'achatakipinichkananiwa. Liberación thaqtanxa. Tupac Katari uk thaqhanxa. Zárate Willka uk thaqhanxa. Laureano Machaca uk thaqhanxa. Felipes uka pachpay thaqhanxa. Nanakas nayas uka pachpay thaqhasta. No es imposible. Ya, sí, waliki, entonces, acá el domingo 19 de octubre, ukaw elecciones jan sasan sapxi, ¿no ve? Khitipasa, ¿no? Tutufasa, Rodrigofasa, ¿no? Paquete económico utjani. Jani qullqi utjiti, ¿no ve? Paquete económico, amtapitatas. Paquete económico utjani. Uka paquete económico jiktitasinixa, uka pachaxa, ¿no? Pasaje jutani, 5 boliviano 80, entonces, jani jachapxananitix. Aguantasipxananiya. Naya pues aguantasixay. Jani callenikar mistupxananitix. Jumanakxay votasipxaxa. No, nayax no le votas ni, no. Ukakiw kullaka, inasas, thithiwas jilanakaru, entonces, ukhamaw, kunati asmi, asmi, kullaka. Waliki jilata, pachakirakiw ña tukt'ayxañan.